Zina la Tati ndira Mwana ndira Mzimu Oyera. Amen. Lero tikuchita chaka cha Oyera Onse. Pamene tayamba mwezi watsopano, mwezi wa Novemba, mpingo kutitana kuti tionetse umodzi wonse. Pachati manena mobwereza kuti mpingo uli m'magawo atatu. Pali mpingo umene udapambana kale, Oyera Onse. Pali mpingo umene ukuzunzika mizimu ya mpurgatorio imene chaka chake tipange tsiku la mawa, komanso mpingo umene ukadali pa ulendo, inuyo ifeyo, koma tonsefe timapanga mpingo umodzi. Tsono pokondwerera oyera amenewa, mpingo umatipempha kuti posirira moyo wawo, posirira zitsanzo zawo, posirira mapemphero awo, nafenso tiyandikire pafupi ndi mpando wa Mulungu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 1 Novemba chaka cha 2023. Ndi lachitatu limene tikukondwerera Oyera Onse. Tili nazo nkhoswe zathu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso, mutu wa 7 ndime ya 2 kulekeza 4, kudzawerenganso ndime ya 9 kulekeza 14. Timva za Yohane akutifotokozera zimene akuona ndi masomphenya za gulu la oyera kumwamba. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Thomas Julio Banda kuchokera ku St. Teresa Church, Nguludi Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Mu salimo yathu ya tsiku la lero, muimbitsi wa salimo, mu salimo 24, afuna ationetse anthu amene amafika pamaso pa Mulungu. Poti tikuchita chaka cha Oyera Onse, ndi ndani amene angathe kufika pamaso pa Mulungu? Ndiye muimbitsi wa salimo akutiuza kuti ndi anthu amene amachita zabwino ndi manja awo, ndipo amaganiza zabwino mu mtima mwawo. Anthu amenewa ndi amene amakwera phiri la Ziyoni akuimbira Atate. Mawu athu achiwiri tikwatenga mkalata yoyamba ya Yohane imene akutionetsa kuti pakusokera kuti pakhale chikondi pakati pathu. Tikukhala pasi pano koma sindife apasi pano. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Anizes Jaulani kuchokera ku St. Pius Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera, mutu wa 5 ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Chivumbulutso. Chivumbulutso mutu 7 ndime ya 2 mpaka 4, nkuzawerenganso ndime ya 9 mpaka ya 14. Kenaka ndidaona ngelo wina akukwera kuchokera kuvuma, ali ndi chidindo cha Mulungu wopatsa moyo. Mokweza mawu adafuwulira angelo anayi aja amene Mulungu adawapatsa mphamvu yowonongera dziko ndi nyanja. Adawawuza kuti musawononge msanga dziko, kapena nyanja, kapenanso mitengo. Tiyambe tawalemba chizindikiro pa mphumi atumiki a Mulungu wathu. Tsono ndidamva chiwerengero cha wolembedwa chizindikiro aja chidakwanira 144. Ndipo olembedwa chizindikirowo anali amfuko lililonse la Israeli. Pambuyo pake nditayang'ana ndidaona chinamtindi cha anthu osawerengeka. Anthuwo anali ochokera m'mitundu yonse ya anthu ndi m'mafuko onse, ndipo anali azilankhulo zonse. Adayimirira
pasogolo pa mpando wachifumu uja ndi pamaso pa mwana wankhosa uja. Anali atavala mikanjo yoyera, nthambi zakanjeza zili m'manja. Ankafuwula mokweza mawu kuti, chipulumutso nchochokera kwa Mulungu wathu wokhala pa mpando wachifumu ndiponso kwa mwana wankhosa. Angelo onse adayimirira kuzungulira mpando wachifumu uja, kuzunguliranso akuluakulu aja ndi zamoyo zinayi zija. Angelowo adazigwetsa chafufumimba pasogolo pa mpando wachifumuwo na mpembeza Mulungu. Adati, Ameni. Mulungu wathu alandire matamando, ulemerero, nzeru, chiyamiko, ulemu, mphamvu ndi nyonga mpaka muyaya. Amen. Pamenepo mmodzi mwa akuluakulu aja adandifunsa kuti, kodi ovala mikanjo yoyerawa ndani ndipo achokera kuti? Ine ndidati, mbuyanga, mukudziwa ndinu. Ndipo iye adandiwuza kuti, amenewa ndi amene adapambana m'masautso aakulu aja. Adachapa mikanjo yawo ndi kuyiyeretsa m'magazi a mwana wankhosa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Wachiwiri achoka nkhata yoyamba ya Yohane 3 ndi 1 mpaka na 3. Zana a Mulungu. Onani kukula kwake kwa chikondi chimene Atate adatikonda nacho. Adatikonda kwambiri kotero kuti timatchedwa ana a Mulungu. Ndipo ndifedi ana ake. Anthu odalira zapansi pano satidziwa ifeyo, chifukwa iyenso sadamudziwe. Inu okondedwa, ndife ana a Mulungu tsopano. Mulungu sadationetsebe chimene tizakhale, koma tikudziwa kuti iye akadzaoneka tizakhala ofanafana naye, pakuti tizamuona monga momwe alili. Munthu aliyense amene ali ndi chiyembekezo chimenechi pa Khristu amadzisandutsa oyera monga momwe Khristuyo ali oyera. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu uthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 5 ndi 1 kulekeza 12. Tsiku lina Yesu adaona chikhamu cha anthu, adakwera phiri nakhala pansi. Ophunzira ake anadza kwa iye ndipo adayamba kuwaphunzitsa. Adati, ngodala anthu amene ali ndi mtima osauka, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ngodala anthu amene akumva chisoni, pakuti Mulungu adzawasangalatsa. Ngodala anthu ofatsa, pakuti Mulungu adzawapatsa dziko lonse lapansi kuti likhale lawo. Ngodala anthu amene amamva njala ndi ludzu kukhumba kuti zichitike zimene Mulungu akufuna, pakuti Mulungu adzawakhutitsa. Ngodala anthu amene amachitira ena chifundo, pakuti Mulungu adzawachitira chifundo. Ngodala anthu amene aloyera mtima, pakuti adzaona Mulungu. Ngodala anthu odzetsa mtendere, pakuti Mulungu adzawatcha ana ake. Ngodala anthu amene akuzunzidwa chifukwa chakuchita zimene Mulungu akufuna, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ndinodala amene akukunyozani,
kukuzunzani ndi kukunamizirani zina zilizonse chifukwa cha ine. Sangalalani, kondwerani, pakuti mphotho yanu ndi yayikulu kumwamba. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tikunena kuti lero tikuchita chaka cha Oyera onse. Pochita chaka ichi mwina akatolika ene yake ife timafunsana mafunso kuti kodi suja timakondwerera kale oyera ena, Francis Oyera, Gregory Oyera, Maria Oyera, Faustina Oyera, tili ndi oyera osiyana-siyana, Clara Oyera, Augustine Oyera. Nchifukwa chani nanga mpingo umatipatsa tsiku la lero kuti tizikondwereranso gulu lonse la oyera? Poyambirira chifukwa chonena kuti with countless of saints, oyera wanda ambirimbiri ndi chinamtindiri cha anthu amene sanalowe ngakhale m'mabuku a mpingo pansi pano, koma tikudziwa kuti adafika adachita kufuna kwa Mulungu akanali pansi pano. Ena ndi makolo athu, ena ndi anzezi athu, ena anali ansembe athu, ena anali asistere athu, ena anali abwenzi amene ife tinkasirira moyo wawo, ena amene sitimadziwa konse, ena tiana tosaipa konse. Onse aja lero mpingo umatipatsa mwayi kuti tikondwerere moyo wawo, kuti tipemphe uneneri wawo, koposaposa kuti tiphunzire mmoyo wawo. Sizikusokera kukhala mkhristu kuti tikhulupirire kuti kuli moyo wina kumwambako. The belief in afterlife is there in every religion. Even anthu amene sakhulupirira kuti kuli Mulungu amakhulupirira za moyo wina. Nchifukwa ena amakhulupirira kuti anthu tikafa ena amasanduka nsomba, ena amasanduka zinyama, ena amakhulupirira kuti basi chimangokhala chinzimu china chake. Koma zachidziwikire nzonena kuti kuli moyo wina kumwambako. Nchifukwa chake timanena kuti tangosiyana kuthupi koma kuzimu tili limodzi. Tisayiwale kuti mzimu sufa. Mzimu malo ake ndi awiri, kumoyo satha kapena kumoyo wakuchiwonongeko. Koma mawa tiona kuti tisanafike kumeneko kuli mizimu ina mwina ili pena pake, zimenezo tidzaziona tsiku la mawa. Sono kukhulupirira kuti kuli oyera ambirimbiri ndi chiphunzitso chimene mwina chimatsutsa zimene amipingo ena amanena. Chifukwa aliko anzathu amipingo ina ndithu yodziwika bwino amanena kuti okapulumuka ndi 144,000 okha. Ayi, izi zikutsutsana ndi zimene tamva m'mawu athu a tsiku la lero. Mawu yamba kuti Yohane akuona zinthu ndi masomphenya, akuti akuona chinamtindiri. What a great crowd that nobody could count. There were individuals from every nation, every race, every tribe, every tongue, every language. Anthu akuchoka kuzigawo zosiyana-siyana za anthu amene akumuimbira Mulungu usana ndi usiku. Sono titha kutero kuti chaka cha lero ndi cha anthu ngati amenewa amene tinganene kuti unknown saints, oyera amene mwina sadziwika ndi mayina awo pamene ife tikuchita miyambo yathu yosiyana-siyana. Mawu yamba amene tawerengawa makamaka tikafika pa verse 9 ya buku la Chivumbulutso chapter 7, Yohana akuti pambuyo pake ndidayang'ana ndidaona chinamtindi chosawerengeka cha anthu anali ochokera ku mitundu yonse ya anthu ndi mafuko onse, ndipo anali aziyankhulo zonse. In other words, aliyense amene amachita chifuniro cha Mulungu, Mulungu sasankha, alolandiridwa kumapeto mu ufumu wake. Chosangalatsa kumapeto kuti kuva mmodzi mwa anjelo akumufunsa Yohane akuti pamenepo mmodzi mwa akuluakulu aja adandifunsa kuti kodi anthu ovala mikanjo yoyerayi ndi ayani ndipo akuchokera kuti? Ine ndidati Ambuye anga mukudziwa ndinu, kumuyankha Ambuye chauta. Ndipo iwo adandiuza kuti amenewa ndi amene anali m'masautso akulu aja, ndipo adachapa mikanjo yawo ndi kuyiyeretsa m'magazi a mwana wankhosa. Mwachidule pamene tikuchita chaka cha tsiku la lero, m'malo mochedwa ndi mafunso kuti oyerawo ndani, oyerawo nanga chifukwa chachani, inu ndi ine muchikhulupiriro chathu makamaka ife akatolika komanso anthu azikhulupiriro zina tidzifunse kuti tichite bwanji kuti ifenso tidzakhale oyera. Tichite bwanji kuti ife tikafike pamaso pa Mulungu. Answer yake ndimene akutipatsa kumapetowo kuti amenewa ndi anthu amene adazunzika kwambiri. Ena mwa iwo adatsuka mikanjo yawo m'magazi a mwana wankhosa. Those people who are suffering for the sake of Christ, those people who endured so many tribulations for the sake of the gospel, for the sake of others, for the sake of justice, amenewo ndi amene akalowe mu ufumu wakumwamba. Amenewo ndi amene tikuwatchula kuti oyera. Choncho mwina oyera tili nawo pansi pompano. Ena atokhala inu ndinoyera pamene muchita chifuniro cha Mulungu, ndinoyera pamene mudzetsa mtendere.
atiuza mawu amuthenga wabwino kuti tingakhale bwanji oyera. How does one become a saint? Chifukwa tikawerenga Mateyu 7:21, Ambuye samanena kuti sali yense wakuti ambuye akalowe mu ufumu wakumwamba. Sali yense amene amanena kuti amashauta mapemphero atali kapena kuti chifukwa choti ndimapempheretsa kapena chifukwa choti ndimalalikira kapena chifukwa choti ndimavala bwino nsalu za mpingo. Ayi, sali yense wakuti ambuye koma okhawo amene amachita chifuniro cha Mulungu. N'chifukwa chake tsono Ambuye Yesu mwini atipatsa muthenga wabwino, the roadmap. Tiyende motani kuti nafenso tidzakhale oyera. Tiyende motani kuti tikhale ngati nkhoswe zimene tikuzikondwerera tsiku la lero. Mpingo lero unena kuti tidzipange identify with the poor. Tikhale ndi kuti tikumva chisoni, tidzitenge ngati mmodzi wa osauka. Inde mwina Mulungu adatisungiza chuma, Mulungu adatisungiza mphamvu, Mulungu adatisungiza kutchuka, Mulungu adatisungiza udindo. Ndi udindo umenewo ndi mphamvu zimenezo ndi kutchuka kumeneko tidzipange identify kuti ineyo nkadakhala ngati awawa nkadachita bwanji, nkadakhumba ena atandichitira zotani. The moment we identify the poor, tikusankha njira yokhala oyera mtima. Tilipo anthu ena mmalo momva chisoni ndi anthu osauka timakondwera ndi mavuto a ena. So we create problems so that ifeyo mayina athu aonekere poyera. N'chifukwa chake nthawi zonse timakhala busy pamene tachitira ena chifundo, makamera ayende, anthu onse adziwe zimene tachita, ngakhale zazing'ono chotani. Ambuye Yesu akunena kuti ndi odala amene ali osauka mu mtima, amene amadziwa kuti ineyo mu mtima mwanga ndikufuna kuti mukhale njala yoti Ambuye Yesu alowemo. Ndiye kuti zimene ndili nazozo ndizigawa ndi anzanga amene akuzisowa, ndi cholinga choti tonsefe titamande Mulungu. Monga ndanenera, tilipo ena timakwiya anthu ena zikamayendera. Today the saints are challenging us. We be people who are trying to uplift and enhancing the betterment of the poor people. Ambuye Yesu akunena kuti tidzetse mtendere. Anthu ena mmalo modzetsa mtendere timakhala tikubweretsa mipatuko ndi migawiko pakati pathu. Ambuye Yesu akuti tikhala anthu achifundo. Ambuye Yesu akuti tikhala anthu oyera mtima. Ambuye Yesu akuti tikhale anthu amene akufunira ena zabwino, anthu amene akuthandizira anthu kuti ayanjane. Ndikawuyang'ana moyo wanga tsiku la lero ndingathe kuloza kuti ndimayesetsa kuyanjanitsa anthu, ndimayesetsa kuwafunira ena zabwino. Ubwino wa my beatitudes amenewa, ubwino wa ziphunzitso za Ambuye Yesu zimenezi sindikusowekera kuchita zonse ayi. Nthawi imene ndasankha kuchitako chimodzi, ndasankha kuchita chifundo, ndasankha kuthandiza amphawi, ndasankha kudzetsa mtendere, ndiye kuti ndasankha zonse. Chifukwa nzosatheka kuti ndikhale munthu amene ndikudzetsa mtendere koma nthawi yomweyo ndikhale munthu amene ndilibe chifundo. Nzosatheka kukhala munthu osauka mtima kuti Ambuye andidzadze mu mtima mwanga ndadzikhuthula koma ndikhale munthu amene ndikukakamira zapansi pano. Nzosatheka. The moment we choose one beatitude, we've chosen the rest. Sizikusowekera kuti ndipange zonse, ndingosankha chimodzi nkumachipanga ndi mtima wanga wonse, ndi mphamvu zanga zonse, ndi nzeru zanga zonse. Komano tisayiwale kuti pamene tisankha kuchita chifundo, kudzetsa mtendere, kudzetsa chilungamo, pamene tisankha kuthandiza osauka, the inevitable will happen. Mavuto adzabwera. Ena adzafuna kutionongera mayina, ena adzafuna kutionongera utumiki, ena adzafuna kutionongera maubale. Tilimbe mtima. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti awa ndi anthu amene adalimbikira nthawi ya masautso. Masautso sikudulidwa khosi kokha ngati Yohane Mbatizi. Tikumana ndi masautso m'njira zosiyanasiyana. Makolo amakumana ndi masautso pa mulingo wawo, ana amakumana ndi masautso pa mulingo wawo, ansembe amakumana ndi masautso pa mulingo wawo, asisteri, akhristu eni yake, wena aliyense pa mulingo wake. Funso likhanena kuti pamene masautso amenewo abwera ndimalimbikira motani. Tiye tipemphererane wina ndi nzake kuti potumikirana, poyesetsa kumapempherapa, poyesetsa kumachita ntchito zachifundopa, poyesetsa kumayeretsa moyo wathu, tidzamve mawu Ambuye wathu aja adatiuza pa Mateyu 25:21 kuti unachita bwino iwe mtumiki wanga, bwera tsopano dzakondwerere pafupi ndi ine mbuye wako. Oyera amene tikuwakondwerera pano adamva mawu amenewa chifukwa anali ngati inu ndi ine, koma iwo adayesetsa kutsuka mikanjo yawo m'magazi a mwana wankhosa. Sinde kuti samagwa, sinde kuti samalephera, sinde kuti analibe zofoka, sinde kuti analibe china chake chowasowetsa mtendere, koma zimene zimasowetsa mtendere, zimene zimagwetsazo amayesetsa akagwa kumadzuka. Inenso, ifenso tiye tiziti tikagwa tizidzuka tizipemphererana. Tapemphe oyera amenewa atipempherere, tapemphe oyera amenewa atithandize kuti poyankha mapemphero athu, potinenera kwa Mulungu Atate,
nafenso tidzakumane nawo ndi kukayimba osana mu ufumu wa Atate athu, ufumu wa mtendere, ufumu osatopa, ufumu opanda kulira, ufumu umene tonse tikakhale chimodzimodzi. Ino ndi ine tili ndi nthawi, tili ndi danga, tili ndi lero kusintha moyo wathu kuti nafenso tidzakhale oyera. Oyera onse a Mulungu tipempherereni. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.